sia lo tu. Baru cek yang baru. Jalan cek lu. Rancak manis lo tu. Ah, tu. Hai, Diak. Deh, doh, dah, dah. Eh, jatuah den, Diak. Biarlah, Pak, tolong dah. Di sepeda, salamati lo nak udah, dah. Udah. Oh, sakik dah, biar tolong. Eh, kaki udah, pelang dah. Sebelah ubek lo, ha. Eh, balah. Ada, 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 ada. Ah, duduak udah di situ, di jatuah tu, di. Di sekolah, ya, alah, ya, udah duduak siko. Dah baa, eh? Ah, duduak lah udah siko. Ambiak udah minum sabanta. Eh, jan apo-apo lai. Eh, ndak baa dah. Eh, jan lai. Ndak baa dah. Ni, lo lai. Ah, minum lah udah, sek lu. Ah, minum lah sek lu dah. Sagan lu udah dia. Eh, ndak baa dah. Ah, nan sakik kaki udah. Eh, kaki sakenek ah. Lantak di tembok tu. Lai ndak baa, lai ndak luko. Lai ndak, lecek sakenek. Ah, iyo. Kadu ubek kaki udah kini. Eh, jan apo-apo nah, leko lagi lah, ayo. Ayo, ndak baa udah. Masa iyo ndak punyo cowok sarancak ko, ha? Deh, mado punyo cowok deh udah. Dah, bodohnyo urang tu sarancak ko, ndak muak dokek jo si Gaji Minang tu, eh. Itu baa nyo udah, ndak muak cowok-cowok tu dakek jo awak tu udah. Oh, itu apolah. Awak alun kenalan ndak? Namo adiak sia kini tu? Oh, namo awak Lisna udah. Lisna. Eh, lah sonjo lagi nah. Ayo dah. Beko malam tu tabilang beko ke, lain lo urang kampuang siko. Ayo dah. Itu baiknyo. Buliah ndak udah minta nomor WA lah? Untuak a WA awak tu dah? Eh, untuak anu, untuak kenalan jo. Yo, leo, mak magi ni beko bongi lo bini udah samo pacar udah beko. Ndak, udah lah bujangannyo. Ah, yo udah malah pe udah. Eh, apo tadi ni? Eh, kaki sakik dia lupo tu ah. Ah, aku ni. Tapi ciek lainnya tu. Nah, ko udah. Lai aktif? Ah, lai udah. Itu lah, teh. Beko lah udah tepan beko deh. Ah, jadi udah. Tapi sakik juo lah. Ah, yo. Ah, lai bisa udah? Lai. Ayo, lai lo udah, di. Jadi. Ayo, di. Ah, yo udah. Assalamualaikum. Halo, waalaikumsalam. Di rancak lah cewek tadi tu. Manis tu senyum ah. Dah rancak lu tu. Eh, ya Allah. Di untuang namo lah dapek tadi kan. Iko dia dah. Eh, di bawah dah duduk sekarang lah. Aduh. Iko dia tu ah. Iya. Rancak juo dia. Dah rancak. Senyum manis lo teh. Aduh. Ah, tabayang kan bini tu. Aduh. Ni kan pedih lah. Ah. Ah, kadang-kadang kinyo juo. Tadi sebut lo. Aduh. Lisna. Hah? Lisna. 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 Dah. Dah. Eh, lolok dah, Den. Siang ni longkang, kan longkang, lolok dah, Den. Lisna. Siang lah, weh. Lisna, anu lah, baco-baco di hari ni. Lisna. Lolok dah. Lisna. Aduh. Ah, di sikolah udah baa nyo udah. Sikolah tu? Ah, iyo, sikolah udah. Ah, iyo. Lisna, udah sabananyo sayang sabananyo. Antah iyo udah sayang ka awak, indak udah duto ajo nyo. Eh, indak, kalau duto mah tolok ka siko. Ya, kadang udah kecek sayang di muko, di balakang tabaa-baa udah. Eh, sejak pertamo sobok, udah sabananyo sayang sabananyo. Antah iyo tidak emang ah udah. Aku dah Lisna deh lo, bon dah. Lisna. Eh, mau di ayam, ui, udah, aku ada lagi Lisna dah. Lisna.